După care începe înregistrarea. Hai, zi. Eh, oh, Cocorico, qu'est-ce que ça signifie? Pourquoi osez-vous de troubler mon précieux sommeil? J'en ai assez de vous écouter en vantant vos heures. Et d'ailleurs, ce ne sont pas à vous, ce sont les miennes. Qu'est-ce se passe-t-il, hein? Le paix Chantecler, faut pas exagérer. On n'a pas voulu te réveiller. On s'est effrayé à cause de la haie qui tremblait. Ma foi, qui tremblait! Et quoi encore? Pante et vous saoule, pendant que je dormais, vous faisiez la fête à l'heure, il me paraît tout à fait naturel que vous voyez la haie trembler. Allez, moindre de vie, pas de vision, fichez-moi la paix. De quelle devie parles-tu alors? Puisqu'on te dit que la haie tremblait comme si Renardo, ils en grand, nous guettait. Va plutôt voir les poussons. Jamais à midi on n'a vu pas de loup ni de renard dans mon basse-cour. Ils sont loin, dans la forêt. Si, je te dis. Et c'est pas mon tour de garder les poussons. Moi, il faut me protéger. Je prends les œufs les plus gros. Anna t'a oublié, et puis... Et puis, quoi encore? Si c'est la terrible bête de bois! Assez! Je veux dormir. Il n'y a pas de renard, disent en grand parlant, ni de bête de la forêt. Dans ce cas, la bête, c'est vous-même. Allez, picoez surtout. Touchez plus à cette eau de vie. C'est carrément ta folie de ne pas nous faire confiance. Nous ne voulions que t'avertir sur les périls. De quelle devait parler-tu? Oh, tenez, je le vois. Je viens encore de l'apercevoir. Vous encore? Oui, au moins je voulais mieux la haie et trembler les feuilles de ceux sous lesquels ils s'étaient cachés. Tais-toi ce que tu es. Comme un renard. Un putain même est-il entré ici. La haie est trop serrée, hein? Allez, dormez tranquille. Après tout, je suis là pour vous défendre. Me défendre? C'est du jamais vu. Pante, ma belle Pante. Chantecler, qu'est-ce qu'il t'est arrivé? Ah, Pante, je fais un rêve, ou plutôt un songe. Je crois voir venir vers moi bien quelque chose portant une pelisse rouge, bien très sans trace de ciseaux. Ah, bon. Et quoi encore? Et cette chose-là, des dents blanches comme des ivoires. Et quand j'ai vu ces dents, je me suis réveillé. Voyons. Toi, qu'est-ce que ça, je dis? Qu'est-ce qu'il faut penser de tout cela? Hé, le défenseur de la basse-cour. Ce n'est qu'un songe, tout songe. C'est mensonge. Ça doit être Renard de sa fureur à col blanc qui se léchait les dents en te voyant, puisque tu voyais déjà dans son ventre. Oh, Pante, comment pourrais-tu croire que moi, je me laisse prendre par une bête cachée dans notre basse-cour? Toi, tu je suis folle. Et moi, je serais d'autant plus si je t'écoutais. Si je te dis... On en a assez babillé. Allons picorer quelque chose. Ah, mon Dieu, Chantecler, vous vous éloignez comme si vous aviez peur de votre meilleur ami, de grâce. Laissez-moi vous dire combien je suis heureuse de vous voir si dispo et si agile. Nous sommes cousins germains, vous savez. Cocorico! Votre père Chantecler avait un ventre bien plus haut et plus clair. Si vous étiez vraiment son fils, vous chanterez vraiment bien, hein? Tu te moques de moi! Moi, me moquer de si poche, pardon. Je veux seulement vous écouter, vous chanter votre plus belle chanson. Je n'aime rien que la bonne musique. Si tu y tiens vraiment, garde tes distances! Cocorico! Franchement, votre chanson n'a rien de vraiment remarquable. Mais celle de ton père... Ah, quelle différence! Au secours! Renard vole mon époux! Allô, renard de voleur, renard d'emporte mon coq! Pourquoi laisses tous ces vilains paysans pester comme ça contre toi? À ta place, pour ne pas perdre mon respect, je le dirai pour me venger. Oui, j'emporte Chantecler à votre nez et malgré vous. Ah, quelle bonne idée!
En fin de compte, tu n'es pas seulement savoureux, mais aussi génial de temps en temps. Oui, vilain, je prends votre corps et malgré vous, parce que je suis le sage et vous êtes le sot. Mon beau cousin, voilà le temps venu pour réfléchir sur le changement de fortune. Tu vas là, plus à droite, finalement. Pardon, ma pante, je ne rirai jamais plus de tes paroles ni de tes visions. C'est bien temps que le pouls chante dans notre basse-cour. Alors Maudit soit la bouche qui s'aventure de parler quand elle doit se taire. Non? Hé, oh, Cocorico, qu'est-ce que ça signifie? Pourquoi osez-vous de troubler mon précieux sommeil? J'en ai assez de vous écouter en vantant vos heures. Et d'ailleurs, ce ne sont pas à vous, ce sont les miennes. Qu'est-ce qui se passe-t-il, hein? Oh, le père Chantecler, faut pas exagérer. On n'a pas voulu te réveiller. On s'est effrayé à cause de la haie qui tremblait. François, quel tremblé. Et quoi encore? Pointe, et vous seul? Pendant que je dormais, vous faisiez la fête et alors, il me paraît tout à fait naturel que vous voyez la haie trembler. Allez, moins d'eau de vie, pas de vision. Fichez-moi la paix. De quelle eau de vie parles-tu alors? Puisqu'on te dit qu'il a tremblé comme Cyrénade ou Isengran, nous goûter. Va plutôt voir les poussons. Jamais à midi, on n'avoue pas de loup ni de renard dans mon basse-cour. Ils sont loin dans la forêt. Si je te dis, et c'est pas mon tour de garder les poussons. Moi, il faut me protéger. Je prends les œufs les plus gros. En as-tu oublié? Et puis, quoi encore? si c'est la terrible bête de bois. Assez! Je veux dormir. Il n'y a pas de renard de 10 ans grand par là, ni de bête de la forêt. Dans ce cas, la bête, c'est vous-même. Allez, picorez surtout. Touchez plus à cette eau de vie. C'est carrément d'impoli de ne pas nous faire confiance. Nous ne voulions que t'avertir sur le pays. De quelle eau de vie parlait-il? Oh, tenez, je le vois. Je viens encore de l'apercevoir. Vous encore? Oui, au moins je verrai mieux la haie et trembler les feuilles, dessus sur lesquelles il se tient caché. Tais-toi ce que tu es, comme un renard. Un putain même pourrait-il entrer ici. La haie est trop serrée, hein? Allez, dormez tranquille. Après tout, je suis là pour vous défendre. Me défendre? C'est du jamais vu. Pante! Ma belle Pante! Chantecler, qu'est-ce qui t'est arrivé? Oh Pante, je fais un rêve, ou plutôt un songe. Je crois voir venir vers moi quelqu'un, ou bien quelque chose portant une pelisse rousse, bien très sans trace de ciseaux. Ah, bon. Et quoi encore? Et cette chose-là avait des dents blanches comme des ivoires. Et quand j'ai vu ces dents, je me suis réveillé. Voyons. Toi, qu'est-ce que ça, je dis? Qu'est-ce qu'il faut parler dessous de cela? Le défenseur de la basse-cour. Ce n'est qu'il songe et tout songe. C'est mensonge. Ça doit être Renard et sa fureur à col blanc qui se léchait les dents en te voyant, puisqu'il te voyait déjà dans son ventre. Allons, Pante, comment pourrais-tu croire que moi, je me laisse prendre par une bête cachée dans notre basse-cour? Toi, tu je suis folle. Et moi, je resterai d'autant plus si je t'écoutais. D'autant plus. D'autant plus si je t'écoutais. Si je te dis... On en a assez babillé. Allons picorer quelque chose. Ah, mon Dieu, Chantecler, vous vous éloignez comme si vous aviez peur de votre meilleur ami. De grâce, laissez-moi vous dire combien je suis heureux de vous voir si dispo et si agile. Nous sommes cousins germains, vous savez. Cocorico! Votre père Chantecler avait une voix bien plus haute et plus claire. Si vous étiez vraiment son fils, vous chanteriez vraiment bien, hein? Tu te moques de moi? Moi, me moquer de si pauvres parents. Je veux seulement vous écouter chanter votre plus belle chanson. Je n'aime rien que la bonne musique. Si tu y tiens vraiment, garde tes distances. Cocorico! Franchement, votre chanson n'a rien de vraiment remarquable, mais ceux de ton père,
différence. Au secours! Renard de vol de mon époux! Renard d'emporte mon coq. Pourquoi laisses tous ces vilains paysans pester comme ça contre toi, à ta place? Pour ne pas perdre mon respect, je le dirai pour me venger. Oui, j'emporte Chantecler à votre nez et malgré vous. Quelle bonne idée. En fin de compte, ne pas seulement savoureux, mais aussi génial de temps en temps. Oui, vilain, je prends votre coq et malgré vous, parce que je suis le sage et vous êtes le sot. Mon beau cousin, voilà le temps venu pour réfléchir sur les changements de fortune. Tu vas là plus adroit, finalement. Pardonne ma tante, je ne rirai jamais plus de tes paroles ni de tes visions. C'est bien temps que le vous chante dans notre basse-cour. Alors Maudit soit la bouche qui s'aventure de parler quand elle doit se taire. Băi, chiar am făcut cum a fost asta, bravo, vezi cum pot dacă ești